Aw le, KT channel hong etsak mimal a neu pen panin a lian pen dong Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Na vekpi tung uah lungdam thu a thakin a hong gen hi ing. Hih video panin a thu kong gen dingin a bang hi ding hiam cih leh mimal kimizat theih ding ahi. Mipi cing le mipi cing lo mihing pen ki-om hi. Mipi cingte i gamtat zia ding cih hi ding hi. Mipi cing khat i gamtat zia ding hih bang ahi hi cih tua thulu nei ding hi hang. Tua ma in a ngaihsut khopna ding, i ngaihsut khop ngeingai pak ding thu khat hong gen pak ning aw. Ka nuntakna dingin an tampipi hong pia unla, tua hileh kei hong khangin a kong lian mahmah ding hi. Ahi zongin a tui nong piak khak peuhmah vua leh kei ka si pah ding hi, ci hi. Tua in a bang hi ding a ummawh nei a leh na upmawhna comment ang at o le maw. Hih video a tawpa a phi hong gen ning ei. Aw le, i thu a lut sung ni in a mipi cing khat i gamtat zia dingte ci hi. Tua ahih manin a nambat khatna ah hun thupi sak in. Pawlkhatte in a hun thupi sak hiau lo in a video dang ah zong gen khin hang mate. Hun pen ut bangbang a zat dih dan in a tuat uh hi. Ahi zongin a mipi cing khat in a hun pen a ut bangbang un zang lo in a hun thupi mahmah in a zang hi. I gensa mah bangin a a hai pen le a pil pen, a siam pen le a siam lo pen pen i hun zat pen kibang hi. Tua ahih manin a mi thupi khat na hih theihna dingin a hun zat siam mahmah in cih ahi hi. Nambat nihna ah na innkuan sung it in cih ahi hi. Pawlkhatte in a a vengte uh, ahih kei leh a midangpi khat khual a pek khawng ngai mahmah, tua ding a kipia mahmah. Ahi zongin a a nu a dingin a hun pia ngei ngiat lo. A pa a dingin a hun pia ngei ngiat lo. A naute, a ute dingin a hun pia ngei lo. A u a naute, a innkuanpihte in a mai paina lam ding zaw thei lo. Koi teng a pai, bang hih dia pai, bang sem dia kuan cih nangawn zong thei lo. Tua bangin a om thei khangno pawlkhat om hi. Tua ahih manin a khangno khat na hih leh na innkuan sung pen number one ah it masa in. Nambat thumna ah sum mawk zat kei in. Mi pawlkhatte in a sum pen zang ziahziah lel uh ahi ve. Kikhualna nei het lo mate. I zak ngei khat om hi. Pek khat pa lo in a 100 cing thei lo hi. Pek khat pa lo in a 10 zong cing thei tuan lo hi maw. Tua ahih ciangin a neu penpen khat nangawn tampi tak lakah a pa kei leh kim thei lo. Teng khat a cin khat om kei leh teng khat cing thei tuan lo mate. Tua ahih mah bangin a sum pen zek siam mahmah ding pen khangnote dingin a kisam hi. Pawlkhatte in a bangci a duhduh lei ve. I dam, i leitung nuntak sung pen tomno bek hi lel. I duh ngawl buang lo e ci-in a, a lei ziahziah, zang ziahziah om hi. Tua ciangin a, a duhduh lei zang ziahziah, a deihdeih zong lei hi lai maw. Nikten puansilh khawng zong lei ziahziah hi. Ahi zongin a mipi cing khat pen tua tawh buai het lo zaw in a, a vision khat tangtun nadingin a na sem hithiat lel hi. Tua mi muksanza hoih khawng, mi puan hoih khawng, mite i bang hi a, a tuamtuam tuate khawng maimai tawh pen mipi cingte buai het lo. Mite in amah bangzah tan a ci zongin a, amah pen amah i sawmna bang a pai ngiatngiat lel maw. In a sum pen amah bangci dia zek dan amah kicontrol ngiat maw. Tua in a sum pen mawk zat ngiat lo. Ka sawm khat ka neih zawh mateng, ka sawm khat ka lei zawh mateng ci-in a ngaihsutna nei hi. Tua ahih manin a nang zong mipi cing khat na hih theihna dingin a, sum zatna zong nakpi tak a kisam khat hi a. Tua ahih manin a sum na zatnate, zat nadingte mah ah ka zang hiam? Ahih kei leh hih pen lei kei leng ka om thei lel hiam cih pen na ngaihsut ding. Tua ahih manin a sum zat dan, sum zek dan siam mahmah in. Lina ah kikhualna lungsim nei in. In a mihing pen a neu penpente le a lian penpente mihing kihi gai. Ahi zongin a, a kikhual diak ki-om maw. In a, a kikhual lo zong om veve. Tua ahih ciangin a, amah golaite kikhual in ci ei cih bang om thei lo. Nupi papi hi khin nangawn zong sun thapaipai a phe kapkap a nitum zong tampi tak om maw. Zu dawn in lamlai khua lum velval tua dan khua zong a om om. Ahi zongin a naupang tah cia i ngai, i neu ngaihsut khak ding a dahhuai mahmah pawlkhat na om veve in a, amau pen kikhol tinten. Sum khawng a ngah bangbang, a thalawh bangbang pen khol tinten. Tua dan naupang om hi maw. Tua dante pen hong gol ciangin a mi nuai-ah om lo hamtang zo hi maw. Tua hi tak cianga nang zong kikhualna lungsim nei inla, hoihtakin ah tua na sum zat zia, tua na sum muh zia panin ah mai-ah tu zawh kum khat kum nih ciangin ah na dinmun ding pen a kithei hi mawk hi. Tua ahih manin ah mi picing khat na ut leh kikhualna lungsim nei in. Ngana ah na cidam nading thupi ngaihsut masa in. Hih pen nakpi takin thupi hi. Khat veivei ciangin ah i khangno lai khawngin, i kum tawm lai khawngin ah, lauh kinei lo, ahih kei leh nasep zong kihtak luat kinei lo ci ni maw. Tua hi-in ah singluang golpipi khawng, van golpipi khawng, khai van gikpipi khawng pua ziauziau, lawn mengmeng. Tua pen i kum hong tam ciangin ah tua in ah na hong sem kik ahih manin ah tua khat pen i kidop ding kisam. Tua tak ciangin ah a khum tam lua nek cih khawng, tua ciangin ah i cidamna tawh kisai mate, gentehna in i ci pumpi tungah i natna neih kibang lo deuh maw, natna khawng a nei zong om thei, nei lo zong om thei. Tuate in ah tua ka nek ciangin ah hoih kei ve aw, gim zaw ing cih na kitheih khit nungsang, tua pen na zahtak mahmahte, na lawmte in hong piak phial le zong nek loh ngam ding hi pah maw. Tua hi tak cianga nang a ding pen nambat khatna nang le nang na nuntakna nang mah in ah na cidamna ding pen thupi ngaihsut masa penpen ding hi teh. Tua pen mi picingte i nasep dan le kalsuan zia ahi hi. Gukna ah phone ahih kei leh online zat siam in ci hi. Hih pen nakpi takin thupi lua, tulai khangthakte dia maw. Tuna FB khawng pana sum ngah theihna zong om. Tua ciangin ah YouTube khawng panin zong sum ngah theihna om. Lai tampi taka sum ngah theihna om a theite din ci ni maw. In ah, a ianga tua view khawng a tam di deih man khawnga, siate khawng gensia kei. A ke sia sese lo zong e, mi pawlpi khawng gensia gawp. Tua zong hi lo, i vengte khawng gensia gawp. Mate, tua hi kei leh kua hiam khat daisak nopna khawnga thu gen gawp. Tua hi kei mi thu gen pen ngai in ah, a hoih lohna teng tumtan in, a hoih lohna teng ten. Mate, tua hi cianga na phone zat dan siam in. Online na zat veve le zong zat dan siam in. Hih na online zat in ah mi lungdam na dia a zang na hi a, mi dah na di le mi a hehsak dia online a zang na hiam? Tua ahih manin ah hih i phone-te, hih online-te pen zat dan i siam a le ei a dingin tangthu hoih hi a, zat dan i siam kei a le mi in ah thucin in ah nei ding a, mun khempeuh ah na min kithei mah ding hi. Ahi zongin a hoih lo lama minthang ding hi teh. Tua ahih manin ah phone na khut sunga pen nang i thu hi lel ahih manin ah tua pen zat dan siam in. Mi picing khat in ah thu khempeuh phone tungah gen ngei lo, online tung khawng gen ngei lo. Tua ahih manin ah mi picing na hih ding le kikep dan siam in, online tung le phone tungah maw. Sagihna ah mi mai en in ah kampau in gamta kei in. Hih zong nakpi takin a thupi khat hi ei maw. Pawlkhatte in ah mi muh ding a hoih loh ding lau lua mate. Amah i lungsim tawh kituak lo napi in puan khawng a ot bangbang silh ngam lo in ah mite in hoih hong sa kei kha leh, mite in hong tua ci muh kha leh cih tua bekbek tawh patau in ah amah i idea zang lo, amah i lungsim takpi hi lo kizemna ahi zongin ah na khat peuhpeuh ah maw. Tua dan a om thei. Tua ciangin ah pawlkhatte meeting na ahi zongin ah thu khat peuhpeuh khawngah a lungsim ah thu hoih mahmah om napi in a gen dia a din khak di tak ciangin ah mi in hong tua cih kha leh cih bekbek lau ahih manin ah thu hoih mahmah zong gen kha ngam ngiat lo maw. Ahi zongin ah mi picing khat in ah thu deihtakin ngaihsun a, thu deihtak a ngaihsut khit teh hoih vak ei a cih nak leh dingto in gen ngam hi. Tua pen na kisin ding ahi hi. Thu pen hoihtak khinkhai masa ding, tua panin ah gen pan ding. Gen tuakte gen tuak lo om ding mate. Tua hi ciah gen tuakte gen pan ding ahi hi. Tua ahih manin ah mi picing khat na hih manin ah na kam panin ah a pusuak lo ding, mi dah theihna, mi khitui luan theihna, tua dante khawng pen gen lo ding. Mi maitang en kawm beka thu pau lo ding. Nang i lungsim tawng pana thu hoih ding hi ei cih na khentat na muh sitsette bek gen ding. Kua kua i patauh ding le langbawl ding pen patauh ngiat loh ding. Nang le nanga ding ngam ngiat ding maw. Tua hi le pen nanga ding hong hoih ding. Mi mai en kawm inah kampau in gamta lo ding hi teh. Giatna ah thu hong kihilhna mang siam in. Hih pen khangno khat in ah nakpi takin thupi maw. Inah Pawlkhatte thu a kihilh ciangin ah nang tawh bang kisai, nang buai nading om maw? Buai keng ci. Tua ciang pawlkhat leuleu ciang nuak belbal tai kha cip. Tua ciangin ah pawlkhat leuleu ciang na ut bangbang hi un, kei zong ka ut bangbangin om vang cih dan maimai maw taw. Tua dan khangno lungsim a om thei hi ei. Tua i tak ciangah tua dan i tuahkhak takteh thu khong kihilh tak ciangin ah lungdam zaw ding hi hang. Thu pen hong hilhte in ah hong it hi a, na gamtat hoih lohna le na gamtat khialhna khempeuh hong hilh ngam lo, hong en hithiat a om leh tua nu tua pa in ah nang hong it hi lo zaw hi. Tua ci kei ve, tua dan om kei ve hong cici nu khat, hong cici pa khat pen nang a dingin ah a hoih hi a, thu hong kihilh a leh lungdam inla mang dan siam in. Thu hong kihilhnate mang siam in. Awle, tua i gensukte khempeuh pen mipi cing khat i gamtat zia dingte ahi hi. Tua ahih manin ah nang zong mipi cing khat na suah theihna dingin ah hih i gensukte hoihtaka ciamteh a i nuntakpih theih ding nakpi takin ah kisam kha ding hi cih tua hong gen nuam ing in ah, den a a patna kong dot pen hih ahi hi. Mei ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama an pen sing khawng, daiteh khawng, nahteh khawng hi a, tampi tak i piak ciangin ah amah lian semsem in kuang hanhan a gol semsem hi. Ahi zongin ah tui i buak a leh amah mit hi. Tua ahih manin ah a phi in ah tui buak leng mit ci ahih manin ah tua pen mei ahi hi.